أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Le Markazi Delegate Mukarram Tariq Ahmad Khalil Sahib, Amir Sahib, distingue zinvite, tre ser frer e ser, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Le 13 desam 2020, enn khadim de Lil Moris ti gagn lokazion pou poz enn kestion bien interesan a Huzur Anwar, a lokazion d'enn virtual mulaqat ki bann Waqf-e-Nau ti gagne avek Huzur. Li ti demann Huzur, ki ti ou premie linpresion kan ou finn trouv sa revelasion, "Inni ma'aka ya Masroor", ki asireman mo avek twa, o Masroor? Huzur finn reponn ki avan tou, se enn revelasion de Hazrat Masih Maud alayhis salam, kot ladan Allah finn donn li le nom de Masroor. Huzur dir answit, kan mo finn vinn khalifa, mo finn konpran atraver sa revelasion la ki Allah anvi ed mwa lakoz nom ki finn mansione ladan. Li finn donn mwa boukou bann bonn nouvel ek li pou akonpli boukou bann promes ki li ti fer a Hazrat Masih Maud alayhis salam. Huzur dir, e mo kapav trouve kouma Allah finn ed mwa ladan, ek mo fer dwa ki tou bann bienfe ek lavantaz ki atase avek sa revelasion la, zot akonpli pandan mo lepok. Fin de sitasion. Tre ser frer e ser, nou tou ki isi prezan, nou kapav temwin kouma depi premie zour de so khilafat ziska zordi, Allah finn kontign ed so khalifa dan bann fason extraordiner. Selman sa led d'Allah la, sa sipor d'Allah la, li pa finn koumanse le 22 avril 2003, kan Allah finn swazir Mirza Masroor Ahmad kom Khalifatul Masih. Anefe, led ek sipor d'Allah pou so khalifa finn koumanse bien avan, bien avan so nesans, parski Allah ti fini dekrete ki enn zour Mirza Masroor Ahmad ena pou vinn Khalifatul Masih. Allah ti fini inform de santenn de bann dimoun, bien avan, ki Masroor Ahmad pou vinn le cinquième calife de la Jamaat. Apart bann revelasion ek indikasion ki bien koni, ki nou trouve dan bann liv de Hazrat Masih Maud alayhis salam, kouma "Inni ma'aka ya Masroor", kouma "Wo Badshah aaya", enn rev ki Hazrat Masih Maud alayhis salam ti fer konsernan dada de Huzur Hazrat Mirza Sharif Ahmad. Apart sa, la Jamaat finn konpil enn liv kot ena temwagnaz de 258 manm de la Jamaat ki ti fini gagn bann indikasion atraver bann rev, vizion ek revelasion konsernan Khilafat Khamsa. Boukou parmi zot, zot ti fini not sa bann rev la dan bann diary, ek ena bann ki ti kominik sa an konfidans avek bann dimoun. Ek sa bann temwagnaz la, zot vinn depi Lazi, depi Lafrik, depi Lamerik, depi Lerop, mem depi Lil Moris. Ek lagrann mazorite parmi sa bann dimoun la pa ti mem konn le nom de Masroor avan so eleksion. A tit dexanp, Mohammad Anwar Sahib de Lalmagn rakonte ki enn fwa so nani ti al zwenn Hazrat Molvi Ghulam Rasool Rajeki Sahib raziyallahu ta'ala anhu, enn gran konpagnon di Mesi Promi alayhis salam, ek li finn demann li ki ou finn gagn lokazion pas boukou letan dan konpagni de Hazrat Masih Maud alayhis salam, rakont nou enn insidan. Li finn rakonte, li finn dir, enn zour mo ti pe asize dan masjid, dan lakour Masjid Mubarak avek Hazrat Masih Maud alayhis salam, ek lerla Hazrat Mirza Sharif Ahmad, dada de Huzur aktiel, li finn rant dan lakour. Hazrat Masih Maud alayhis salam finn dir, "Wo dekho, Badshah aa raha hai. Gete, sa lerwa la pe vini." Nou finn reponn, "Huzur, se zis Mian Sharif sa." Hazrat Masih Maud alayhis salam finn reponn, "Ye Badshah hoga," ki li pou vinn enn lerwa. "Agar ye na ho, to uska beta hoga." Si li, li pa vinn enn lerwa, so garson pou vinn enn lerwa. "Agar wo na ho, to uska pota hoga." Si so garson pa vinn enn lerwa, sertennman so tizanfan pou vinn enn lerwa. Mukarram Saeedullah Khan Sahib, ki ti enn profeser dan lekol Talimul Islam de Rabwa, li rakonte, li dir ki le 15 septam 1950, le zour de nesans de Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis, ayyadahullahu ta'ala, li ti dan lekol aswar, kan enn profeser bien aze, ki bien pie, ki ti apel Basharatur Rahman, li finn vini, li finn koz avek mwa, li finn dir mwa, "Saeedullah, zordi mo finn vinn lekol pou ansegne. Aswar, Allah finn inform mwa ki zanfan ki finn pran nesans dan lakaz de khandan, savedir lakaz de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, Allah finn inform mwa ki sa zanfan la, li pou vinn le Mujaddid, le reformater du prochain siècle. Saidullah Khan Sahib dir ki mo finn inform sa rev la a Mian Khurshid Sahib marhoum, ki ti vizit Moris an 2015. Koumsamem, ena enn lajna ki ti apel Amtun Nasir Munir Sahiba. Li rakonte, li dir, an 97, mo finn fer enn rev. Dan sa rev la, mo finn rant dan enn gran hall. Mo pe trouv Hazrat Khalifatul Masih Rabi rahimahullah pe fer so Urdu class. Mo finn tann enn tapaz kot laport. Mo finn vire pou gete kisannla, mo pa finn trouv personn. Kan mo'nn reget ver Huzur, mo finn trouve ki enn lot dimoun ti dan so plas, enn dimoun ki ti pli zenn. Mo finn get li avek latansion, e la mo rev finn fini lamem. Par laswit, mo finn fer boukou dwa avek Huzur, mo finn fer boukou dwa avek Allah Taala, ki montre mwa lidantite de sa dimoun la, parski mo pa ti resi rekonet li. Li rakonte, li dir ki enn fwa li finn bizin al Rabwa, li finn bizin al dan biro de Sadar Muqami, par rapor avek enn reket pou itiliz enn property de la Jamaat. Kan li finn rant dan sa biro la, kan li finn fer salam, ek Huzur finn lev so vizaz pou reponn so salam, li dir li finn koumans tranble, parski li finn rekonet sa dimoun ki li trouve dan so rev la. Par laswit, li finn rakont sa rev la a so misie e osi a so Sadar Lajna. Nou ena le Amir de Kababir, Mohammad Sharif Ode Sahib. Li rakonte, li dir ki an me 2002, li finn al get enn frer palestinien pou dir li vinn Jalsa. Sa frer la finn dir li, mo pou fer istikhara, lerla mo pou reponn ou. Sa frer la ti apel Amjad Kamil Sahib. Sa frer la, par laswit, finn vinn get Amir Kababir, li finn dir li, mo'nn fer istikhara, mo finn fer enn rev. Dan sa rev la, mo'nn al Jalsa. Mo'nn al fer moulakat avek Huzur, selman se te pa Hazrat Khalifatul Masih Rabi ki ti pe asiz laba. Ti enn lot dimoun dan so plas. Ti enn dimoun ki ti pli zenn, so labarb ti kourt, so lizie ti dan tel, tel fason. Amir Sahib finn aret li, finn dir li, mo pa anvi konn plis ki sa. Selman Amir Sahib finn konpran ki ti ena bann indikasion ladan konsernan depar de Hazrat Khalifatul Masih Rabi rahimahullah. Amir Sahib dir ki par laswit li finn bliye sa rev la. Enn an apre, an avril 2003, li finn gagn call depi Langleter, kot bann la finn dir li ki li form parti le Khilafat Committee. Li finn gagn boukou traka, li finn koumans fer dwa. Kan li finn ariv Lond, li ti dan lalinn pou rant dan Masjid Fazal. Li finn get deryer li, li finn trouv enn dimoun ki li ti panse li pou vot li kom khalifa. Li finn panse ki li pa apropriye, li pe dibout devan selwi ki li anvi swazir kom khalifa. Li finn al a laryer de lalinn. Kan li finn ariv laba, de dimoun finn vini. Enn ti Chaudhry Hamidullah Sahib marhoum, enn deziem dimoun ki li pa ti kone. Kan li finn get sa dimoun la, li finn resanti enn lalimier ki pe sorti depi sa dimoun la, ki pe rant dan so leker. Li finn koumans poz limem lakestion, kisannla sa dimoun la? Enn dimoun ki mo mem pa kone. Kifer sa dimoun la ena otan bel linflians lor mwa? Kan li finn rant dan masjid, kan bann la finn koumans propoz manou, li finn kone ki sa dimoun la, so nom se Mirza Masroor Ahmad. Ek li dir ki mo finn lev mo lame pou mo vot pou li, ek mo ti extra kontan pou trouve ki laplipar bann dimoun ti fer parey kouma mwa. Apre sa, li dir kan mo finn retourn kot mwa, mo finn al zwenn Amjad Kamil Sahib, ki li, li pa ti ena MTA kot li. Li pa ti ankor trouv vizaz de Huzur. Amir Sahib dir, mo finn montre li vizaz de Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis. Ek toutswit li'nn dir ki samem dimoun ki mo ti trouve dan mo rev, mem so kot parey, mem sez kot li pe asize la, li pe asize la osi parey. Amir Sahib dir, kisannla kapav dir mwa ki se pa Allah ki swazir so khalifa? Kouma Allah, kouma sa dimoun la, li finn kapav trouv laparans de Huzur enn an avan ki Allah finn swazir li? Koumsa, tre ser frer e ser, ena ankor de santenn de resi avan mem ki Khilafat Khamsa koumanse, kouma Allah Taala ti fini donn bann indikasion konsernan eleksion Huzur. Answit, pandan Khilafat de Huzur, nou trouve kouma Allah konstaman, li gid bann nouvo konverti atraver la personn di Khalifa. Nou ena enn frer de la Gambie, Mohammad Sow. Li rakonte, li dir ki yer swar mo finn trouv kikenn dan mo rev ki finn fer mwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan so rev, li pa finn rekonet sa dimoun la. Lelandime, li finn al dan Mission House, li finn zwenn nou misioner lokal. Zot finn koumans get MTA ansam. Ek khoutba Huzur finn koumanse, toutswit li finn dir ki samem dimoun ki mo finn trouve dan mo rev yer, ek li finn aksepte Jamaat sur le champ. Koumsa mem, ti ena enn mouallim de Burkina Faso. Li'nn al fer tablig dan enn vilaz, kot li finn fer boukou zefor pou konvink bann la, selman bann la pa finn aksepte. Avan li kit sa vilaz la, li finn dir bann la, kan zot pou vinn anvil, be vinn rann mwa enn vizit kot mo reste dan mo Mission House. Efektivman, kelke zour apre, enn bann frer de sa vilaz la ki ti apel Bone Saheb, Li finn ale, li finn al zwenn sa muallim la dan so kot li reste. Ek zot finn asize, zot finn koumans get NTA ansam. Khutba de Huzur finn koumanse. Toutswit sa frer Bonne sahib la dir, "Be sa dimoun la, mo finn deza trouv li dan mo rev sa." Avan sa, zot ti ena des heures et des heures de diskision de tablig. Ek li pa finn aksepte pou rant dan jamaat. Me kouma li finn trouv vizaz de Huzur, li finn pran beit sur le champ. E li finn retourn dan so vilaz, li finn rakont sa insidan la a bann manm de so vilaz. Ek boukou bann dimoun laba finn rant dan la jamaat, ek enn jamaat bien solid ki finn etabli. Koumsa, ena ankor de santenn de bann resi kouma Allah Taala gid bann am ki pie ver la jamaat atraver la personn de Hazrat Khalifatul Masih Khamis, ayyadahullahu taala binasrihil aziz. Nou kapav trouv led d'Allah osi dan bann dwa ki nou bienneme Huzur, ayyadahullahu taala, fer pou bann manm de so jamaat. Ki kantite Huzur kontan nou, ki kantite Huzur fer dwa pou nou, sa petet zame nou pa pou konpran mem. Selman, nou bizin kone ki Huzur kontan nou plis ki nou, nou kontan li. Ek se sa mem definision de bann meyer imam ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done, kan li finn dir ki se bann imam, "Alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wa yusalluna alaykum wa tusalluna alayhim." Ki se bann ki bann la kontan zot, zot, zot kontan bann la, bann la fer dwa pou zot, zot, zot fer dwa pou bann la. An 2015, nou ti ena enn murabbi ki ti apel Farid Ahmad Qamar Saheb, ki ti pe travay dan Niger. Li finn tom malad, gravman malad. Li finn gagn enn kayo disan, enn blood clot dan so latet. Ek sa finn telman agrave ki li finn tom dan enn koma. So sitiasion ti bien preker. Toulezour, bann la finn koumans avoy bann rapor a Huzur. Sa finn dire pandan 4, 5 zour. Ek Huzur, toulezour, ti pe fer dwa pou retablisman de sa misioner la. Enn zour, Huzur dir, "Donn Farid Saheb tel medsinn omeopati." Pa ti ena sa medsinn la dan Niger. Jamaat finn fer laranzman depi Burkina Faso. Enn dokter de la jamaat finn pran sa medikaman la, li finn vwayaze depi Burkina, li finn al Niger, li finn fer reket pou rant dan lopital, pou rant dan ward kot Farid Saheb ti alonze, ti dan koma. Dokter Saheb dir, "Mo finn rantre, momem avek mo lame, mo finn met bann gout de sa medsinn la lor lalev de sa misioner la." Ek li dir, par Allah, deki sa gout la finn tous so lalev, li'nn bouze. Apre kelke minit, so lizie finn ouver ek li finn sorti dan sa koma la, ek lelandime, li'nn asize. Tre ser frer e ser, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir ki kan Isa alayhi salam pou retourne dan le dernie tan, li pou redonn lavi a bann ki ti mor. Alhamdulillah, nou, nou temwin kouma bann dwa d'enn khalifa, li redonn lavi a bann ki lemond ti fini konsidere kouma bann ki finn mor. Ena enn nouvo konverti depi Belzik ki apel Adam Saheb. Li finn konverti depi di kristianism de trwa lane de sela. Li finn vinn pou jalsa Lalmagn. Selman so madam pa ti ankor rant dan jamaat. So madam finn dir koumsa, "Mo ena trwa tifi, ek mo ena le dezir ki mo gagn enn garson. Donk, mo pou avoy enn reket de dwa a Huzur, ek si mo gagn enn garson, mo pou rant dan la jamaat." Lane answit, li finn vinn jalsa. Kan li ti ansint, li ti pe expect de 7 mwa. Kan li finn al moulakat avek Huzur, li finn demann enn nom pou sa baba ki li ena pou gagne la. Huzur finn donn li enn sel nom, le nom d'enn garson, Jahid. Normalman, Huzur abitie propoz de nom, enn garson, enn tifi. Me pou sa madam la, li finn donn enn sel nom, Jahid. Kan madam la finn retourn Bulgari, li finn al zwenn so murabbi avek boukou traka, li finn dir, "Murabbi saheb, mo'nn al kot dokter, mo'nn al fer bann scan. Dokter inn dir mwa ki mo pe atann enn tifi. Ek bann scan osi montre ki mo ena pou gagn enn tifi. Donk, bizin reekrir Huzur, bizin dir Huzur propoz enn nom pou enn tifi." Sa murabbi la finn dir, "Be oumem ou ti dir si ou gagn garson pou rant dan jamaat." Li dir, "Non, mo'nn fini rant dan jamaat aster, me ekrir Huzur, donn mwa nom pou enn tifi." Sa murabbi la finn dir ki oumem ou ti fer reket avek Huzur pou gagn garson. Huzur finn donn ou nom zis pou enn garson. Bann dokter kav dir seki zot anvi. Bann scan kav montre seki zot anvi. Mo donn ou lasirans ki ou pou gagn enn garson mem. Efektivman, 2 mwa apre, a la sirpriz de tou dimoun, sa madam la finn donn nesans a enn garson. 1 an apre, sa madam la finn amenn so garson dan jalsa ek finn montre bann partisipan de jalsa. Gete lexanp vivan kouma Allah Taala li avek so khalifa. Nare takbir! Hazrat Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Islam Ahmadiyat! Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis! Nare takbir! Abid Khan Saheb rakonte ki pandan tourne de Huzur an Australie an 2013, li ti zwenn enn zenn koup avek enn zanfan. Zot finn rakont li ki zot zanfan, zot finn gagn li 2 an de sela, me sa zanfan la, li severely lactose intolerant, li pa kapav dizer dile ditou. Kouma li pran dile, li koumans vomi, li koumans gagn bann douler lestoma atros. So mama ki ti enn doktores, finn amenn li kot tou kalite medsin, finn sey tou kalite tretman pou kapav amelior so sitiasion. Tou bann remed finn seye, me la osi sa zanfan la pa finn kapav dizer dile ditou, ek sa mama la ti pe gagn traka pou so devlopman. Pandan Huzur so tourne an Australie, sa koup la finn gagn lokazion pou lapremier fwa gagn moulakat avek Huzur. Kan zot finn rant dan Huzur so biro, sa mama la ti ena enn po dimiel avek li. Li finn demann Huzur pou tranp so ledwa ladan, pou fer sa baba la bwar sa dimiel la, parski sa baba la, li lactose intolerant, li pa kapav bwar dile. Sa paran la rakonte ki sa zour la mem, so aswar, kan zot finn rant lakaz, premie zafer zot finn donn sa baba la bwar dile. Sa baba la finn konsom sa dile la, pa finn montre okenn reaksion. Lelandime osi, li finn bwar dile ek li pa finn montre okenn reaksion. Abid Khan Saheb dir ziska zordi, sa zanfan la pa finn regagn sa problem la. Ena enn manm de kafla de Huzur, li ti rakont mwa enn insidan personel ki mo pe partaz avek zot, san mo mansionn so nom. Li dir ki enn fwa li ti an tourne avek Huzur, zot ti dan mem compound avek Huzur. Me ti ariv enn tel sitiasion kot li pa ti resi zwenn Huzur, li pa resi fer Huzur salam personelman. Li finn rant dan so lasam, sa finn afekte li boukou. Ki Huzur pre isi la, mo pa'nn resi zwenn li, mo pa'nn resi fer li salam. Donk, li'nn koumans fer dwa avek Allah, fer enn sitiasion arive ki mo kapav al zwenn Huzur, mo kapav fer li salam. Li ti ankor angaze dan dwa, kan kikenn finn tap so laport. Bann la finn dir li ki Huzur pe rod ou. Li finn desann, li finn al kot Huzur so rezidans. Huzur ti pe dibout deor. Huzur ti pe angaze dan konversasion avek enn dimoun. Kan li finn fini avek so konversasion, li finn get sa frer, li finn dir li, "Si to anvi vinn zwenn mwa, to kapav vinn zwenn mwa direk. Kifer to bizin pou pas par lao la avan?" Sa, se proksimite ki le Khalifa ena avek so Kreater. Tre ser frer e ser, kan nou ekout sa bann insidan la, biensir, nou ena le dezir ki nou osi, nou bizin kapav trouv bann mirak dakseptasion dwa de Huzur dan nou lavi. Pou sa, nou bizin ogmant nou koneksion avek nou imam. Nou bizin fer dwa pou li toulezour. Nou bizin ekout so bann khoutba. Nou bizin kiltiv enn relasion avek li atraver bann let. Ena bann ki dir ki nou pa anvi ogmant travay de Huzur, li tro okipe, nou pa pou avoy li let aster. Huzur dan enn virtual moulakat finn dir bann ki dir koumsa, se bann dimoun ki tir pretex, ki pa anvi avoy mwa let. Ena bann ki dir osi ki souvan defwa nou avoy let, nou pa gagn repons. Mufti Muhammad Sadiq Saheb, konpagnon de Hazrat Masih Maud alayhi salam, li dir ki kan mo ti dan Lamerik, mo ti ena pou avoy bann reket de dwa Hazrat Musleh Maud. Mo ti konsian ki sa let la pou pran omwin enn mwa avan ki sa ariv kot Hazrat Musleh Maud. Me anmemtan, mo ti kone ki sa Allah avek ki mo imam fer dwa la, se enn Allah ki Alimul Ghaib, se enn Allah ki konn linvizib, ek li kapav fer provizion pou akseptasion dwa de so khalifa zordi mem. Komie insidan nou finn trouve koumsa, nou finn tande, ki de bann ki zot dwa finn aksepte avan mem ki let la ariv kot Huzur? Praved Sheikh dir koumsa, komie let nou finn trouve ki koumansman let la zot pe fer dwa avek Huzur, dan deziem parti let la zot pe dir ki Huzur, ou dwa finn fini aksepte. Momem, mo finn deza zwenn enn murabbi ki ti al fer waqf arzi dan Ghana. Li ti al dan enn vilaz lwintin, kot baba bann manm finn dir li, fer dwa parski lapli pa pe tonbe, zot fini plant bann, zot fini sem bann lagrin, ek si lapli pa tonbe, tou zot bann zefor pou al dan dilo. Fer dwa lapli tonbe. Sa murabbi la pa ti ena okenn mwayin pou avoy let Huzur. Li ti dan enn vilaz lwintin. Li finn pran so diary mem, li finn ekrir enn let ladan, an fezan sa dwa la, ki Allah pou inform so khalifa. Li finn montre mwa so diary. Li ti ankor dan vilaz la, lot paz so diary, li ekrir enn deziem let, kot li pe dir, Huzur, ou dwa inn fini aksepte. Sa koneksion de ghaib, de linvizib, ki existe ant le khalifa ek le Alimul Ghaib, Allah Ta'ala. Apart lefe ki nou bizin fer dwa pou Huzur ayyadahullahu taala, ki nou bizin kontign avoy li bann let, e dan bann lezot kondision ki nou bizin akonpli osi. Dan enn so khoutba, Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, li pe sit Hazrat Masih Maud alayhis salam, kot li pe mansionn sa bann kondision la, mo mansionn sa bann kondision la isi. Ekoute atantivman ki ena bann kondision preliminer pou akseptasion dwa. Ena bann kondision ki relie avek selwi ki pe fer dwa, e ena bann kondision ki lie avek selwi ki finn demann dwa. Li neseser pou selwi ki pe demann dwa, ki avan tou limem li per Allah. Limem li bizin per Allah, selwi ki pe fer reket de dwa. Zot bizin fer de sort ki antretenir bann bon relasion ek fer Allah Taala so ibadat vinn enn pratik zot lavi. Zot dir, kan tel est le cas, laport akseptasion dwa ouver pou enn tel dimoun. Selman si enn dimoun fer Allah ankoler, li detrir so relasion avek Allah, li rant an ger avek li. An dot mo, sa dimoun la pa ekout Allah so bann inzonksion, li pa akonpli so bann responsabilite. Dan enn tel ka, bann move aksion de sa dimoun la vinn kouma enn montagn dan sime akseptasion dwa. Laport akseptasion dwa ferme pou enn tel dimoun. Ni so bann prop dwa aksepte, ek ni dwa de selwi avek lekel zot finn fer reket de dwa aksepte. Hazrat Masih Maud alayhis salam dir, donk nou bann kamarad bizin anpes nou bann dwa al gaspiye, ek zot pa bizin fer bann tel aksion inakseptab ki vinn bann obstak, ki vinn blok sime akseptasion dwa. Ki Allah Taala fer ki nou tou kapav akonpli sa bann kondision la. Le progrès général de la Jamaat pendant Khilafat Khamsa, c'est un autre signe indéniable de l'accomplissement de sa promesse, "Inni ma'aka ya Masrour." Huzur limem li dir dan enn so khoutba, fason ki Jamaat finn et introdwi, fason ki Jamaat finn et rekoni globalman, li extraordiner dan tou seksion de la sosiete, a tou le nivo. Huzur dir, mo enn dimoun feb, e sa sikse la, se pa lakoz kit kalite spesial de mo par. La Jamaat Ahmadiyya finn et introdwi ar bann lider de bann diferan gouvernman dan lemond, dan zot bann parlman, zis ek zis par Allah so lagras. Kouma nou kone, pou lapremier fwa, enn khalifa finn gagn lokazion adres le Capitol Hill an Amerik, le House of Commons dan Langleter, Linion Eropeenn a Brisel e ankor bann lezot parlman. Huzur dir, nou pe kontign temwagn bann gras d'Allah toulezour. Piblikasion Koran, tradiksion de bann liv Hazrat Masih Maud alayhis salam pe fer plis ki avan. Avek la MTA, le mesaz de Lislam pe al atraver lemond. Ena wit chaîne de la MTA ki finn ouver ek pe fer bann program dan plizier bann lang. Huzur dir, kan nou get nou bann resours ek bann mwayin ki nou ena pou fer enn tel kiksoz paret inposib. Li pou inposib isi mansionn tou bann progre de la Jamaat pandan Khilafat Khamsa. Kouma nou kone, pandan deziem zour de Jalsa Salana Langleter, pandan le diskour bilan, Huzur ti donn enn apersi de progre de la Jamaat. An se ki konsern lorganizasion de bann program de la Jamaat, kot ena le drwa de Huzur, kot ena prezans de Huzur, Allah montre so sipor ek so led dan bann fason extraordiner. Tou bann ki fer travay Jamaat, nou kapav temwagne, kan ena zefor e kan ena drwa de Huzur, Allah anvway so led dan bann fason ki zame nou ti kapav atann. Abdul Majid Tahir Sahib, Additional Wakil Tabshir, li rakonte, li dir ki pandan Huzur so tourne o Benin an 2004, Huzur finn kit Nigeria pou al Benin. Li finn rant Benin, ti ariv ler namaz Asr. Kan li finn rant laba, la Jamaat ti met bann marki pou bann manm fer namaz. Sa bann marki la ti ouver kat kote. Ek lapli ti pe tonbe telman for ki li ti inposib pou bann manm dibout fer namaz. Huzur finn sorti, li finn demann Amir Sahib, "Ki laranzman ou'nn fer?" Li finn dir, "Huzur, li inposib pou nou fer namaz dan sa lapli la." Huzur finn get ver lesiel, li finn dir Amir Sahib, "Anonse ki dan 10 minit nou pou fer namaz." Deke Huzur finn rant dan so rezidans, apre 3 minit, lesiel finn eklersi, lapli finn aret tonbe ek Huzur finn sorti. Bann manm ki ti laba, bann dimoun lokal, zot ti etone. Zot dir ki dan sa plas la, kan lapli koumans tonbe, lapli pa arete koumsa mem, sa kapav dire pandan dezer. Bann ki finn res dan Lafrik de Lwes, nou konn sa tre bien, ki kan sa bann kalite lapli la koumanse, li pa arete osi fasilman. Mo rapel enn fwa, enn Jalsa Salana de Ghana, pandan so diskour inaugural, so opening speech, Amir Wahab Adam Sahib marhoum, li pe adrese a bann manm de la Jamaat, li dir ki, dapre meteo, bann la finn dir nou ki sir lapli pou tonbe pandan bann zour Jalsa. Ek laba, li pa kouma isi, lapli kapav pe tonbe deor, nou kapav fer nou Jalsa andan. Laba, si lapli tonbe, boukou bann laranzman Jalsa pou al gate. Amir Sahib dir, selman sa bann dat de Jalsa la, mo ti fini avoy Huzur pou fer dwa sa. Ek Huzur finn fer dwa pou le sikse de Jalsa. Mo ena konviksion ki lapli pa pou tonbe. Efektivman, bann niaz inn koumans rasanble otour, bann niaz inn vinn otour Bare Ahmad nou Jalsa Gah. Ek sa zour la, meteo raporte ki lapli finn tonbe dan Winneba an antie, lavil kot nou organiz Jalsa. Sof dan Jalsa Gah, lapli pa'nn tonbe. Mwa, kan mo finn tann sa, mo finn galoupe, mo finn al get kot lantre Jalsa Gah. Ou'nn kapav trouv sa mark kot lapli finn aret tonbe, zis kot Jalsa Gah koumanse. Nara Takbir! Hazrat Muhammad Mustafa! Ghulam Ahmad ki! Islam Ahmadiyat! Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis! Khalifatul Masih Al-Khamis! Nara Takbir! Tre ser frer e ser, eski tou sa bann insidan la kapav bann koinsidans sa? Kan Houzour ti al an Kanada an zin 2008, le 5 zin 2008, pou ouvertir Masjid Calgary. Lavey, Amir Saheb de Kanada finn vinn get Houzour, finn dir Houzour, previzion letan pa bon ditou. Nou finn invit boukou mehman, me meteo pe dir ki pou ena gro lapli, pou ena bann rafal, ek sa pou pertirb nou bann organizasion de nou bann program. Fer dwa. Houzour finn res trankil pandan enn moman. Answit, Houzour finn dir, gete, sa masjid ki nou pe al ouver la, se Allah so lakaz sa. Ek letan osi dan Allah so lame, me nou les sa dan Allah so lame. Allah fazal karega, Allah pou avoy so lagras. Lelandime, kan program finn koumanse, pa ti ena enn tras lapli. Program la finn bien pase, bann dimoun inn bien kontan, program inn reisi, tou bann mehman inn ale. Enn program ki inn dir 2 zerdtan. Kouma Houzour, program inn fini, Houzour finn rant dan so loto, Houzour finn ferm laport, letan finn sanze, lapli finn koumans tonbe, ek enn rafal inn koumans soufle. Tou bann dimoun ki ti prezan inn kapav temwagne ki se zis ek zis lakoz Allah so khalifa ki Allah avoy so lagras, ek ankor enn fwa la jamaat finn temwagn verasite de sa profesi, inni maaka ya Masroor. Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam dir ki selwi ki Allah finn swazir, sa plas kot li reste la, sa plas la beni, sa plas la res proteze. Le 4 me 2006, kan Houzour ti an tourne a Fidji, finn koumans gagn bann nouvel bien trakasan lor televizion, ki ena enn sounami pli gran ki sounami ki ti vinn an Indonezi, kot boukou dimoun ti perdi lavi. Ki sa sounami la pe koste avek Fidji. Zot finn koumans dir dan linformasion ki sounami la pe kontign vinn de pli an pli for, ki gramatin larezion de Nadi, Fidji pou deza inonde. Kan Houzour finn sorti pou vinn fer namaz Fajr a 4h30 gramatin, bannla finn met sa bann rapor trakasan la devan Houzour. Houzour finn fer namaz, li finn fer long sajda ek li finn fer dwa avek ferver. Kan linn fini fer namaz, li finn dir bannla, pa bizin gagn traka, Allah fazal karega, Allah pou avoy so lagras. Zis apre, inn koumans gagn nouvel ki intansite de sa sounami la finn diminie. Apre 2 zerdtan edmi finn anonse ki sa sounami la finn disparet konpletman. Lemond finn temwagn enn mirak, ek bann zournal de Fidji dir ki se enn mirak ki Fidji finn res epargne dan enn tel katastrof. Ziska zordi, kan mo ti pe prepar sa diskour la, kan bann rapor ki zot ti emet alepok konsernan sa sounami la, li touzour prezan online. Ena le US Geological Survey ki dir ki zot finn emet enn rekord enn tranbleman de ter, 8 sur lesel de Richter, 8, pli for ki 8 pena. A 15h26 GMT, le 3 me 2006, pre avek Tonga. Ek bannla finn met an alert Fidji ek Lanouvel Zeland pou pran bann mezir toutswit. Nathan Becker, ki ti enn oseanograf, ki travay dan le Pacific Tsunami Warning Center, li ti fer enn deklarasion a lapres ki nou finn emet enn warning de sounami pou Fidji ek Lanouvel Zeland, parski li tre probab ki pou ena enn sounami, ek bannla bizin koumans pran bann mezir apropriye. Sa se bann mo d'enn exper. De lot kote, ti ena bann mo de Houzour ki Allah fazal karega. Lemond pa kone kifer sa sounami la pa finn materyalize, me nou bann Ahmadi, nou ena lakonviksion ki se lakoz dwa de nou Khalifa. Pou termine, tre ser frer e ser, ki kalite koneksion nou bizin ena avek nou imam? E kifer nou bizin ena enn koneksion avek li? Ki natir sa koneksion la bizin ete? Hazrat Khalifatul Masih Rabi rahimahullah dir, relasion ki sak Ahmadi ena avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ek so bann khulafa, avek Hazrat Masih Maud alayhi salam e so bann khulafa, sa relasion la bizin baze lor enn koneksion avek Allah. Si lafondasion de zot relasion pa baze lor enn koneksion avek Allah, enn tel relasion li artifisiel, li fos, li san okenn linportans. Si zot ena enn koneksion Akoz zot lamour pou Allah, zot ogmante dan zot lamour pou Allah. E an rezilta, zot ogmante dan zot lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E bann lezot osi, be bann tel dimoun pa pou fer fas okenn danze, ni dan sa lemond la, ni dan lot lemond. Ki Allah Taala fer ki nou devlop enn vre koneksion avek nou imam, zis ek zis pou lakoz d'Allah. Mo terminn avek bann mo de Huzur Anwar ayyadahullahu taala bi nasrihil aziz, kot li dir, avan ki mo dormi aswar, pena okenn pei dan lemond ki mo pa vizite dan mo panse, ek pena okenn Ahmadi pou ki mo pa fer dwa, kan mo pe dormi oubien kan mo leve. Mo pa pe fer okenn faver lor personn. Se mo devwar sa, ki Allah Taala donn mwa kapasite pou ranpli mo bann responsabilite. اللهم أيد إمامنا بروح القدس وبارك لنا في أمره وعمره. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نعرۂ تکبیر، حضرت محمد.